Тепӗр 108 кунран Сочире хӗллехи Олимпиада уҫӑлать. Ҫак пысӑк спорт ӑмӑртӑвӗ иртесси пирки хыпарлакан вучах хуларан хулана куҫса ҫӳренӗ вӑхӑтра Чӑваш Енри пӗр пике вӑйӑсене уҫнӑ ҫӗре хутшӑнма хатӗрленет. Полина Марковӑпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курнӑҫрӗ. Шупашкарти Воробьев ячӗллӗ ача-пӑча музыка шкулӗнче вӗренекенсен йышӗнче Полина Марковна тӳрех уйӑратӑн. Сӗрме купӑс каланӑ чухне те, пурнӑҫра та яланах малта пулма хӑнӑхнӑ. Кӗҫех вӑл Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен симфони оркестрне ертсе пыракан Юрий Башмет патне вӗренме кайма хатӗрленет. Олимпиадӑна уҫакан оркестра лекиччен унта ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан пилӗкҫӗре яхӑн ҫамрӑка пултарулӑх тӗлӗшӗнчен тӗрӗсленӗ. Амӑшӗн ҫулӗпе утакан Полина мӗн пӗчӗкрен ҫак илемлӗх тӗнчипе киленсе ӳсет. Ҫавна май кунсерен 5 сехете яхӑн тӗрлӗ музыка композицине калама хӑнӑхать. Нумаях пулмасть Юрий Башмет нотӑсем ярса панӑ. Пултаруллӑ пикене ҫак ӗҫре Наталья Серегина педагог пулӑшать. Мускава кайсан намӑс курас марччӗ, ҫавӑнпа пирӗн канма вӑхӑт ҫук, тет Наталья Геннадьевна. Сӑмах май, Полина ушкӑнра чи ҫамрӑкки, ыттисем консерваторире вӗренекенсем. Полина ҫӗршывӑн тӗп хулине кайиччен тӑватӑ музыка хайлавне калама вӗренмелле. Регина Кубайкина, Галина Титарчук, Николай Яковлев, Республика.